Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. La haula wala quwwata illa billah. Fatihah. أن الله يفتح علينا فتوح العارفين، ويفقهنا في الدين، ويعلمنا التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل، ويفيض على قلوبنا ما أفاضه على قلوب عباده الصالحين، وأن الله يرزقنا العلم والعمل، ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا، ويذهب غيظ قلوبنا، ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين، من الفائزين برضا رب العالمين في الدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد، ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بنا بهن، وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان، ويختم لنا بالحسنى في خير ورزق وعافية، إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ولو دعاه اثنان أجاب أسبقهما دعوة، فإن دعواه، فإن salah. فإن دعواه معا أجاب الأقرب رحما فدارا ثم بالقرعة. Kita diundang urang misalnya dalam satu walimah, walimatul arus atau walimah nang lain-lain. Nang mangundang kita dua orang, tapaimbai waktunya pulang. Jadi nang mana, kaya siapa kita saruan misalnya. Itu kisahnya nih. ولو دعاه اثنان, dan jikalau mengundang akan dia, akan seseorang, اثنان, oleh dua orang. اثنان jadi fa'il دعا. Dua orang nang maundang. أجاب, niscaya memperkenankan ia atau menghadiri ia, أسبقهما, nang paling tadahulu dari kaduanya. أسبقهما, nang paling tadahulu dari kaduanya, دعوة, maundang, akan sebagai maundang. Siapa nang tadahulu maundang? Siapa nang tadahulu manyaru? Itu nang lebih utama kita datangi, kita hadiri undangannya. فإن دعواه, gitu nah, معا. Lamun baimbai pang datangnya misalnya, naiknya ke rumah baimbai jua. Nang maundang nih, tapaimbai. فإن دعواه معا, maka jika maundang akan dia معا, baimbai, berbarengan, أجاب الأقرب رحما. Lamun tapaimbai datangnya, nang kita kabulakan, nang kita perkenankan, nang kita hadiri adalah أجاب, niscaya memperkenankan ia akan saruan tadi, الأقرب, nang paling dekat, رحما, nisbah kaluarga. Kita utamakan, lamunnya baimbai datang misalnya manyaru kita, kaluarga dahuluakan ta. Nang bakaluarga lawan kita dahuluakan. Namun baimbai pada ron sama kaluarga, maka parak pulang kaluarga, sama paraknya nih pada ron, maka nang parak rumah dulu pada ron, nang dekat, nang parak nisbah rumah pada ron, ay aqraba daron. Rumah kita nang paling parak. Lawan rumah nang mana kita paling parak. Jadi rumah kan keluarga sama keluarga. Datangnya baimbai pulang. Penyaruh kita nih sama keluarga, keluarga dekat pulang. Maka nang dahuluakan nang parak rumah lawan kita. Tsumma bil qur'ati. Sama pulang, mana tetangga, mana parak rumah, keluarga, sama pulang keluarga. Keluarga dekat jua keduanya, tapi imbai pulang basaruan. Summa bil qur'ati, kemudian diundi, undi. Cabut lot. Ngaran siapa nang gugur, ke situ kita saruan tu. Kada nang diutamakan nang sapi tu atau daging, kada. Limbah gabin didudiakan misalnya, lain gitu. Itu mencari makanannya aja. Ada ini kita memperkenankan orang basaruan ini maamalkan kena sunnah muakkadah apa? Kita mamanuhinya. Kada nang tapandang sapi, ayam, gabin, atau apa misalnya, bipang. Kada tapandang itunya, kada tapandang melaksanakan aturan orang bawalimahan. Baundi lah, apa bisanya baundi. Wa tusannu ijabatu sairil walaimi kama umila lil khitani wal wiladati wa salamatil mar'ati talqi wa qudumil musafiri wa khatmil qur'ani. Dan disunatakan, kada sunnah muakkadah kadang ini. Kan sunnah muakkadah walimatul arus semalam, ya Allah. Kita memperkenankan ini. Wa tusannu, dan disunatakan, sunat biasa aja hukumnya ini. Ijabatu, memperkenankan, sairil walaimi, seluruh acara walimah. Basalamatan walimah, bahasa Indonesia kenduri. Hah? Seluruh walimah apapun kita disunatakan memperkenankan, asal jangan ada udur syar'i, udur nang menghalangi Jumatan. Asalnya ada udur aja, sunat kita memperkenankan. Kama umila, sebagaimana diselenggarakan orang, sebagaimana dilaksanakan orang, kama umila, sebagaimana dilaksanakan orang, lil khitani, misalnya walimah lil khitan, bakhitan atau basupit atau basunat, kan baacaraan tah. Kita memperkenankan walimatul khitan, sunnah kita mandoakan lawan nang disupit kita. Jangan tapandang makanannya pulang. Jangan tapandang lawan makanannya. Jadi kita memperkenankan panggilan orang tu menghormati orang basaruan tu lo. Menghormati orang nang basaruan. Karena antara kita sesama muslim saling hormat, wajib saling hormat, hormati. Nang manyaru datang, nang disaru datang, ya lo. Nang manyaru pulang menghormati lawan orang nang datang. Jangan bapilih nang pina mantap orangnya misalnya, disuruh banar, bahkan diantarakan sampai ka jalan duduk. Mun nang orang biasa aja disuruh gin kada misalnya. Nah, jangan bapilih pulang nang basaruan. Jangan dibeda-bedakan, sama ya saruan jua kaduanya. Baitu pulang nang datang, ujar tuan rumah masuk, masuk gitu kalo. Masukan, karena urang nyuruhakan masukan dengan hormat sudah, memuliakan tamu wajib kalo. Wajib memuliakan tamu. Jadi ujar tuan rumah masukan. Menghormati jua kita lawan siapa? Lawan nang si pengundang nih. Masukan kita itu kalo. Jadi nang ngaran baacaraan bawalimahan tu ada caranya jua, ada adatnya jua, ada adabnya jua. Jangan tuhuk sudah tuan rumah manyuruhkan masuk dan masuknya. Hiih. Takutan banar kalau disuruhkan baca doa. Kada jar, lamun di palatar nyaman batangkup piringnya. Ih, bujur jua pulang. Hiih. Tambahannya banyak di palatar. Lamun di rumah baacar, mun di palatar kada. Mun di kamar maginnya padas malam di kamar. Handak padas masuk ke dalam kamar jadi. Mau keluar habang pipi. Sebagai kita menghormati tuan rumah, ngapa nang ujar tuan rumah? Jar urang ujar tuan rumah, masukan, masukan kita. Ada kita rajinnya kalau hibak di palatar sudah di rumah puang. Nyata-nyataan ja, kada basindir-sindiran. Itu kalau kenyataannya gitu, kenyataannya di palatar sasak, padahal banyamuk lian. Nih. Di rumah masih puang lagi, di palatar hibak sudah. Itu kaya kita. Banyataannya lah, mak dalang sarik, dasar sing haja. Mun aturannya kita menghormati urang lah. Coba pikirakan lamun takana kita kaya itu nah. Takana kita baacaraan, kita suruh masukan, urang kada masuk, kaya apa perasaan kita? Ya, pikirakan lamun kita seorang itu nah. Urang baacaraan, urang nyuruh lawan kita, kada mau masuk kita, kaya apa perasaan urang? Mun kita nang kaya itu nah. Jadi sama-sama menghormati. Lain halnya lamun misalnya dasar sasak sudah di dalam, di palatar kada jadi masalah, mun sasak sudah. Ininya tukang doa aja nya di rumah, nang lain di palatar berataan dudukan. Ujar tukang doa, "Ulun di palatar aja duduk eh." Ada adabnya semuanyaan. Kama umila lil khitani, sebagaimana diselenggarakan urang bagi walimah khitan. Walimah baacaraan, bantuk bakhitan, basukuran, batatak kepala burung, ya kalo, kulimbitnya aja pang tapinya. Jadi syukur banar salamatan, syukur banar sudah melaksanakan syariat Nabi Allah Ibrahim. Maka syukurnya itu diselenggarakan basalamatan, bakiauan urang bamakanan kena tu sebagai tanda syukur lawan Allah. Wal wiladati, atau syukuran kelahiran, salamat melahirakan nih. Amun dihitung-hitung, bahkan ujar bidan nih operasi aja garnya. Nah, ganal banar. Bayinya ganal banar, umanya halus ja. Operasi jar bidan jagarnya. Sakalinya nyaman banar, kada sampai datang, kada sampat datang bidan sudah kawa keluar sudah. Syukur banar. Tanda syukur kiau urang banyak. Kada sampat nukar daging, intalu aja jarang ya lah. Bakiauan salamatan, salamatan, tanda syukur sudah salamat bini melahirakan. Itu sunat jua tu, baacaraan gitu. Wa salamatil mar'ati talqi, dan salamat seorang perempuan dari sakit waktu melahirakan. Talqi itu penyakit atau sakit waktu lahir, waktu melahirakan. Salamat inya. Kalau wiladah itu kelahiran, ya lah, kelahiran bayi. Ada ini selamat seorang perempuan dari penyakit atau dari sakit waktu melahirakan. Talqi, sakit waktu melahirakan. Selamat ja inya. Kada sampai dibalah urang tu parut, kada sampat. Keluar saurangan ja inya. Sunat jua pang kita baundangan urang, baacaraan, menjamu urang tanda mensyukuri nikmat lawan Allah. Wa qudumil musafiri, dan datang orang dari perlayaran, datang dari perlayaran. Kaya kita haja datang orang bahaji lah, orang bahaji atau orang baumrah datang basalamatan. Salamat tadapat pulang, ya Allah. Urang bahaji maginnya mun bahari satahunan kalo urang tu maninggalakan rumah bahaji. Datang, artinya salamat pulang, masih dipanjangakan umur, kawa bakumpul, bakumpul pulang. Tanda salamat mana apa? Tanda kita mensyukuri nikmat Allah, salamat dalam musafir, kiau urang banyak. Atau mun kada urang banyak, urang dikit banar. Nang di higa rumah salamatan. Biar bipang ja makanannya atau gabin barandam. Asal ada ngarannya lah basalamatan. Bacakan dua salamat, kada usah nang panjang-panjangnya, gabin ja makanan. Ya Allah, mun panjang dah duanya, dah mau mai pulang. Mati jar makanannya ngapa, soalnya gabin ja tahu, ya tahu ja kada panjang dua-duanya. Soalnya gabin aja. Lawan banyu teh, banyu tehnya pulang kada bagula, teh lapas. Biar aja kada apa. Teh lapas urang bahari tuh. Tanda mensyukuri selamat dari perjalanan jauh. Itu ada membawa kurma, diungkai kurmanya. Ada membawa mismis, diungkai. Ada membawa macam-macam, diungkai, dimakani itu. Nah. Wa khatmil Qur'ani, mengkhatamakan Quran. Sunat jua bakiauan kita basalamatan khatam Al-Quran. Bahkan lebih lagi ini mengkhatamakan Al-Quran, karena bapuluh-puluh ribu ujar, ketika kita salamatan mengkhatamakan Al-Quran itu, bapuluh-puluh ribu malaikat hadir ujar mendoakan lawan orang nang mengkhatamakan Quran. Makanya sunat jua kita bahatam, bahatam Quran. Wa hiya mustahabbatun kulluha fi kulliha, dan ia samunyaan itu hukumnya disunatakan, fi kulliha, pada sekaliannya. Hatam Quran atau hatam hadis misalnya, disunatakan kita basalamatan. Itu kita nang diundang, sunat kita hadir. Di dalam ada masalah perayaan maulid nang ada di dalamnya nih. Apa namanya nah? I'anahnya. Di dalamnya ada masalah maulid, kena perayaan maulid, ngapa hukumnya? Sekalipun kita sudah tahu aja hukumnya, tapi sebagai apa nih? Menambah-nambah pengetahuan, ada di dalamnya faidatun tuh, ada di dalamnya. Adalah nang ada di dalamnya. Mun Fathul Muinnya kada ada pang lah. Fi Fatawil Hafiz As-Suyuti, masalah fatwa Al-Hafiz Imam Suyuti pada bab walimah. Ada disebutkan situ, sidin menyebutkan, membicarakan masalah maulid Rasulillah dengan mengadakan acara baundangan orang banyak, bamakanan, baca syair, dan lain-lainnya. Ngapa hukumnya ngitu? Sudah tahu aja kita kalau hukumnya, tahu aja sudah hukumnya. Cuma memperkuat, memperkuat. Hal yusabu fa'ilu aula, adakah diberi pahala orang nang menggawinya atau kada, jar sidin. Wal jawabu, jawabannya, indi, menurut aku, ujar sidin, Al-Hafiz As-Suyuti, cucuk aja sidin. Menurut aku, kenapa? Urangnya mujtahid sudah. Cucuk aja menurut aku. Lamun bubuhan kita ini jangan menurut aku, ngatakan bila ditakuni urang masalah, jangan menurut aku. Karena kita belum mujtahid lagi. Ujar sidin, ujar Imam Suyuti, cucuk aja sidin menurut sidin. Karena sidin sudah mujtahid. Jadi mun kita takuni urang, menurut guru kaini gitu. Kalau jangan ditinggal paguruan. Menurut guru kaini hukumnya. Atau menurut dalam kitab ini kaini kisahnya. Menurut dalam kitab ini kaini kisahnya. Itu jawaban lah. Urang batakun misalnya, ada urang batakun gini, jangan menurut aku, jangan, itu kaharatan banar. Ujar sidin, jawabannya nih. Indi anna asla amalal maulidi alladzi, bahwasanya jar sidin, asal-asal pelaksanaan peringatan maulid itu ialah mengumpulkan manusia, itu kalau asalnya. Asal-asalnya nih bamaulitan di dalamnya lah. Mengumpulkan manusia Kemudian baca Quran sekadarnya, ma tayassara minal Quran. Baca barang nang mudah daripada Quran, ya nang Qul huwallah, Yasin, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, dan seterusnya. Itu ma tayassara minal Quran ngarannya. Dan membaca riwayat-riwayat atau manaqib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perjalanan hidup Nabi sallallahu, ya maulid ngarannya, maulid. Membaca sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai Nabi balum dilahirakan sampai dilahirakan, sampai perjalanan Nabi sampai Nabi wafat. Itu nang dikisahakan kalo. Membaca mana, membaca mulud nih, maulid. Itu sudah dilaksanakan ujar mulai bahari ngitu. Wa yansarifuna min ghairi ziyadatin ala dzalika minal bid'il hasanah. Jadi jar sidin, kesimpulannya menurut sidin, menurut Imam Suyuti itu bid'ah hasanah. Menurut Imam Suyuti, arti bid'ah itu gawian nang sasudah Nabi kalo. Nabi kada pernah manggawi, mbah itu ada urang manggawi di zaman nang sasudah Nabi nih, itu bid'ah kalo ngarannya. Cuma bid'ahnya hasanah. Cuma ada menurut ulama nang lain pulang itu kada bid'ah. Kenapa? Karena Nabi pun pernah melaksanakan acara nang kaya itu jua, mamulitan, ketika sidin panambayan masuk ke kota Madinah, mengenang Nabi Allah Musa alaihissalam. Ketika Nabi masuk ke negeri Madinah, sekalinya bubuhan Yahudi Madinah puasaan. Ditakuni Rasulullah, ditakuni sahabat, "Puasa ngapa ngini?" "Puasa Asyura," ya kalo. Karena jar buhannya pada tanggal 10 Muharram itu Allah melepaskan Nabi Musa dari Fir'aun. Maka kami puasaan menghormati atau mengenang lawan Nabi Musa. Itu jar bubuhan Yahudi. Jar Rasulullah, kami lebih utama mengenangnya. Itu tandanya Rasulullah pang mengenang, maingat-ingat kejadian Nabi Musa. Ngitu ngarannya maulid jua ngitu. Jadi Nabi pun pernah jua melaksanakan. Berarti lamun Nabi pernah melaksanakan, kada bid'ah kalo? Kada bid'ah. Tapi nang madahakan bid'ah, bid'ah hasanah, boleh kada apa jua. Bujur aja itu bid'ah hasanah. Tujuannya kada lain min ta'zimi qadrin Nabi, membesarkan atau maagungakan keutamaan atau pangkat Rasulullah nang sudah tinggi, nang tinggi banar, lalu kita agungakan. Wa idharil farah. Wa idharil farah itu bahasa kita menampakkan kegembiraan, gembira banar, untung banar gitu nah, ya kanya kada Rasulullah ada tidak, kada kita barataan. Wal ibtisyar, dan khabar gembira dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang mulia. Nah, itu kalo kisahnya. Wa qad basatal kalam ala dzalika Syekh bi baladillahil haram Maulana wa Ustadzuna Al-Arif bil Mannan Sayyidi Ahmad Zaini Dahlan. Ulama besar, masuk wali kutub jua sidin. Fi siratin nabawiyah wa la ba'sa bi iradi huna. Fa aqulu qala radhiyallahu wa matta'ana al muslimin bi hayatihim. Jadi faidatun nang kedua, di hukumnya bid'ah hasanah. Bagus banar gitu lah. Jadi kadada alasan lagi urang nang madahakan nang bid'ah kada bagus gitu. Dasar bid'ah hasanah kan, kada diapa lagi. Hukumnya jelas sudah. Bahkan jaratil adat annan nasa idza sami'u dzikra maudihi yaqumuna ta'ziman. Ini masalah nang badirian. Asyraqal. Kenapa jadi badirian? Ta'ziman lahu, itu kalo menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ulama-ulama itu, ulama bahari nih, ulama salaf, ketika ada di majelis itu datang ulama nang sangat dihormati, maka badirian. Itu kalo badirian itu sunat, apalagi Rasulullah nang datang. Karena keyakinan kita Ahlussunnah wal Jamaah, ketika asyraqal itu Rasulullah hadir, ya Allah, hadir. Cuma kada sabarataan jua Rasulullah hadir. Kalau pang bamulutan mesti hadir, kada jua. Ada syarat-syaratnya jua tuh nang Rasulullah hadir ketika kita baasyaraqalan gitu nah. Di antaranya, hati kita jangan ka lain, hati kita musti tertuju lawan nang kita hormati, seakan-akan Rasulullah ada di hadapan kita, seakan-akan muraqabah atau musyahadah lawan Rasulullah. Mun kita sambil bapandiran, kira-kira kada jua. Apalagi sambil bagaya, apalagi sambil batunjulan misalnya. Nah, asrakal nih. Menghormati Rasulullah datang ketika kita dibacakan maulid. Maulid nang mana? Maulid nang dibacakan orang-orang membacanya itu khusyuk hatinya, tatuju atau musyahadah lawan Rasulullah. Itu nang datang ke Rasulullah. Wa hadzal qiyam mustahsan. Mustahsan hukumnya tuh. Berdiri itu hukumnya mustahsan. Lima fihi min ta'dhimin nabi. Wa qad fa'ala dzalika katsirun min ulama'il ummati alladzina yaqtadi bihim. Qala Al-Halabi, berkata Imam Al-Halabi fi sirati, dalam kitab sirah, faqad haka ba'duhum annal Imam As-Subki, bahwasanya Imam Subki termasuk ashabus Syafi'iyah, ijtama indahu, Imam Subki bermajelis, ada berkumpul di higa-higa sidin banyak daripada orang-orang murid-murid sidin nih. Ijtama indahu katsirun min ulama, ulama-ulama di zaman sidin berkumpulan. Fa ansyada man syidahu, qala Sarusari fi madhihi sallallahu alaihi wasallam. Ada nang baca syair pujian lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inda dzalika, maka ketika dibacakan puji-pujian lawan Nabi itu, berdiri Imam Subki. Imam Subki badiri, barataan ulama-ulama nang di higa sidin barataan badirian jua. Badirian jua tandanya membesarkan, menghormati lawan Rasulullah, menghormati. Wajtima'un nas lahu kadzalika mustahsan jua. Badiri manusia itu mustahsan hukumnya. Ujar Imam Abu Syamah, Abu Syamah itu paguruan daripada Imam Nawawi. Wa man ahsanu mabtudi'a fi zamanina, ada gawian nang bagus banar, hukumnya bid'ah, bid'ah hasanah, digawi urang di zaman kita ini. Tiap tahun lagi, pada hari nang berbetulan dengan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyaki minas sadaqati, banyak basadaqah, wal ma'rufi, dan banyak berbuat kebaikan, wa idhari zinati was surur, menampakkan perhiasan dan kegembiraan, fi dzalika, fa inna dzalika, maka pada yang demikian itu, ma fihi minal ihsan, berbuat baik bagi orang-orang fuqara, musy'irun bihabbi mahabbah, itu menandakan tanda kasih, tanda cinta kita lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tanda membesarkan di dalam hati orang memperbuatnya. Baitu pulang, basyukur banar lawan Allah adanya Rasulullah nih. Jakanya kadada Rasulullah, sasat kita barataan, bahkan kita gin ada kadida. Basyukur banar min ijadi Rasulillah, diadakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi arsalahu rahmatan lil alamin, yang adalah Rasulullah itu diutus oleh Allah rahmatan, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nabi kada pernah mendoakan umatnya nang kada bagus. Nabi-nabi nang bahari, ya Allah, bisa aja mendoakan umatnya nang kada bagus. Mun Rasulullah kada pernah, biar kaya apa aja Nabi disakiti, diganggu, nang keluar dari muntung Nabi doa sidin, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Itu kalo. Kaya apa aja Nabi diganggu. Kalo pang misalnya, "Wahai, oh ya Allah, hancurakan kaum itu," nah kada pernah Nabi nang baucap kaya itu. Musti Nabi, "Allahumma hdi qaumi, wahai Tuhanku, beri petunjuk kaum ulun, inya kada tahu." Itu musti kaya itu doa Nabi itu. Karena Nabi rahmatan lil alamin. Nabi-nabi nang dahulu kala bisa aja mendoakan umatnya nang kada bagus. Ya kalo? Nabi Ibrahim pernah jua kan, Nabi Ibrahim itu sidin diberi Allah kasyaf, melihat, melihat gawian umat sidin nang di jauh-jauh melihat. Nabi Ibrahim nih diberi Allah anugerah kasyaf. Ada di antara umat Nabi Ibrahim nang berbuat maksiat, melihat sidin. Lalu sidin berdoa, "Oh ya Allah, matiakan orang itu." Mati, orang Nabi nang berdoa. Ngalih kalo anunya, anu nih, banyak urusannya, panjang urusannya, mau dimatiakan gitu kalo, jadi matiakan. Melihat pulang kena di anu, di daerah mana ada nang berbuat maksiat, nang luar biasa maksiatnya, ujar Nabi Ibrahim, matiakan ya Allah orang itu, mati orangnya. Inya kada rahmatan lil alamin. Itu ada kalo kisahnya Nabi Ibrahim tuh. Nabi dahulu kala ada berbuat kesalahan. Nabi Musa aja kalo, di zaman Nabi Musa ada berbuat kesalahan karena apa? Menyembah patung. Patung apa? Anak sapi nang buatan Musa Samiri. Ketika umat sidin handak bataubat lawan Allah Ta'ala, ujar Nabi Musa, kawa aja bataubat, cuma caranya bunuh diri dulu. Bunuh diri kalo taubatnya. Hampir 12 ribuan kalo nang mati. Kenapa mati bataubat bunuh diri? Lalu Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, ini sifat sidin. Jadi kadada nang kisah bakarasan tu, kadada Muhammad. Ujar As-Sakhawi dalam, masih di dalam nih, nang panambayan sakali melaksanakan peringatan Maulid besar-besaran pulang. Dalam kitab tarikh disebutkan jua, kada pernah, sudah-sudah sidin itu melaksanakan, kada pernah tertinggal saban tahun. Al-Malikul Mudhaffar lah. Malikul Mudhaffar, Raja Al-Mudhaffar. Banyak banar sidin, Nabi alfi dinarin, mengeluarkan dana 1000 dinar untuk pelaksanaan, dinar itu duit emas kalo, untuk pelaksanaan maulid 1000 dinar. Kada alang-alangan sidin, ayamnya aja puluhan ribu, sapinya ribuan. Itu unta pulang ya lah, maadakan ihtifal. Disuruh sidin Al-Hafidh Ibnu Dihyah mangarangakan kitab atau syair tentang pujian-pujian lawan Nabi. Diberi hadiah tu, tuntung mangarangakan diberi hadiah oleh raja. Ngapa isinya? Isinya tentang puji-pujian lawan Rasulullah. Pangarangnya Dihyah, Al-Hafidh Ibni Dihyah. Itu nang mangarangkan, diberi nama kitabnya Tanwirun fi Maulidil Basyar. Fi Maulidil Basyirin Nadir gitu kalo. Dilaksanakan pada bulan Rabiul Awal, peringatan besar-besaran, ihtifalan hailan, peringatan besar-besaran ini. Itu semulai sidin nang mulaiakan peringatan sampai akhir hayat sidin melaksanakan peringatan Maulid Nabi dengan besar-besaran, Malikil Mudhaffar. Berkata, kita ringkas saja. Berkata Hasan Basri, qaddasallahu sirrahu, "Wadidtu law kana li mithla jabali Uhudin dhahaban la anfaqtuhu ala qiraati maulidir rasul." Hasan Basri termasuk wali jua lah, wali kutub jua. Jar Hasan Basri, aku kasih banar, aku katuju banar jikalau ada aku baisi seumpama gunung Uhud amas, samunyaan aku napakahkan, aku bariakan kasan dana peringatan mambacaan maulid, maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baitu ujar Imam Junaidi Al-Baghdadi rahimahullah, "Man hadara maulidar rasul wa adzama qadrahu faqad faza bil iman." Barang siapa hadir di maulidir rasul, mahadiri urang bamaulitan, kemudian hatinya bujur-bujur membesarkan lawan pangkat, lawan kedudukan Rasulillah, maka sesungguhnya faza bil iman, mendapat keuntungan ia dengan iman, sempurna imannya, mendapat keuntungan dengan iman nang sempurna, dengan berkat hatinya membesarkan lawan Rasulillah. Baitu ujar Ma'ruf Al-Qurahi pulang, ulama besar terus nih. "Man hayya'a li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman." Siapa-siapa nang menyiapkan untuk pembacaan maulid Nabi, pembacaan maulid Rasul, disiapkan makanan, mengumpulakan kakawanan, kemudian dinyaraki lampunya pulang. Lampunya dinyaraki. Kemudian memakai pakaian-pakaian nang bagus, nya ada nang hanyar, nya ada. Hasyarallahu ta'ala yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Allah mahalau, Allah menggiring di padang mahsyar pada hari kiamat kina bakawan atau baimbai atau sekelompok atau sekeloter lawan bubuhan nabiyyin, nabi-nabi. Kelompok bubuhan nabiyyin di situ kina kita umpat tu bejalan di padang mahsyar menuju padang mahsyar, kita dihalau menuju padang mahsyar lawan bubuhan nabiyyin. Untungnya. Wa kana fi a'la illiyyin, dan adalah ia diandak di paling tinggi daripada surga illiyyin. Wa man qara'a maulidar rasul yaum ala apa, ala darahima masquqatin fiddatan kanat, fiddatan aw kanat aw dhahaban, khalata tilka darahima ma dirhamin akhar, waqa'at fiha barakah la yaftaqiru sahibuha, fala taqrabu riyaduhu bi barakati maulidin sallallahu alaihi wasallam. Gitu kalau. Itu ujar Imam Yafi'i pulang. Imam Yafi'i Al-Yamani. Man jama'a li maulidin Nabi, barang siapa bakumpul untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikhwanan, mengumpulakan kakawanannya, kemudian menyediakan makanan, wa akhla makanan, itu tempatnya dibagusinya, dihiasinya, didekorasinya, kemudian berbuat baik, wasara sababan li qiraati maulidin Nabi, dan jadilah sebab inya membaca maulid itu, Allah Ta'ala mengumpulkan di hari kiamat beserta Abu Bakar Siddiq ma'as siddiqin, wasyuhada, wassalihin. Dikumpulakan dengan sebab pembacaan maulid tadi, insya Allah di padang mahsyar dikumpulakan bersama-sama siddiqin, wasyuhada, wassalihin. Wa yakunu fi jannatin naim, dan adalah ia menuju surga jannatin naim. Nah, nyamannya kalo. Jadi jelas saja hukumnya, maulidan bagus banar tuh, ya Allah. Masalah jamunya tasarah aja menurut kasanggupan kita. Qala As-Sirri As-Saqti, "Man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa menuju tempat, di tempat itu dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Jar Rasulullah, jar As-Sirri As-Saqati, itu orang itu berarti menuju kebun daripada kebun-kebun surganya Allah. Li'annahu ma qasada dzalikal mawdi' illa bimahabbati. Karena seseorang nang menuju tempat itu, menuju tempat pembacaan maulid, tiada ala lain niatnya kecuali untuk membesarkan atau karena cintanya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka seseorang akan dimasukkan ke dalam surga dengan siapa nang dicintainya. Kalau seseorang akan berkumpul dalam surga lawan siapa nang dicintainya. Rasulullah nang paling kita cintai, insya Allah takumpul ja lawan Rasulullah di dalam surga. Ujar Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa cinta lawan aku, niscaya adalah ia bersama aku di dalam surga. Sedikit lagi lah. Berkata Sultanul Arifin, rajanya Al-Arifin nih, Jalaluddin As-Suyuti, pada dalam kitab sidin, ngaran sidin, ngaran kitabnya Al-Wasail fi Syarhil Syama'il. Tiada ada dari satu rumah atau tiada ada dari satu masjid atau tempat apakah di tempat itu dibacakan padanya maulid Nabi, kecuali illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali malaikat datangan meliputi, menghuraikan alarnya, memintakan ampunan bagi orang-orang nang hadir di tempat itu, di tempat pembacaan maulid Nabi. Itu kalau kisahnya, wa ammahumullahu birrahmah. Allah merataakan semuanya rahmat itu. Wal mutawaffuna bin nur. Dan malaikat itu bakaliling-keliling bin nur, dengan cahaya. Yakni malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Korbail, Ainail, dan wassafun wal khafun wal karrubiyun. Itu tuh malaikat-malaikat datang ke tempat itu. Fa innahum yusalluna ala ma kana sababan li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma min muslimin qara'a qara'a fi baitihi maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu qahta wal waba. Tiada ada dari seorang muslim nang membaca maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bamaulitan dibaca di rumahnya, kecuali Allah maangkatkan al-qahta, akan kamarau, kamarau panjang, habisan banyu, wal waba, diangkatkan Allah waba, wal haroka, kabakaran. Kada jua, wal afat, penyakit, baliat, bala, dan sebagai, dan lain-lain yang kada kita ingini nih, diangkatakan oleh Allah, diangkat semuanya oleh Allah min adzalikal baiti. Fa idza mata, maka apabila mati ia, mati hatinya dalam keadaan cinta lawan Rasulullah, buktinya hakunnya mengeluarkan duit sing banyakan kasan peringatan maulid, itu bukti cinta kalo. Mati dalam keadaan cinta lawan Rasulullah, Allah Ta'ala maringanakan orang itu menjawab pertanyaan Munkar lawan Nakir. Kenapa? Karena Rasulullah di higanya. Sungkan kalo, kada kawa baapa-apa kalo Munkar Nakir. Lamun Rasulullah di higa orang nang cinta lawan Rasulullah tadi. Ketika Munkar Nakir batakun, Rasulullah di higa. Siapa nang kada wani lawan Nabi? Malaikat berataan tunduk lawan Rasulullah, termasuk Munkar Nakir. Jadi kada banyak takunan. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Jar malaikat Munkar Nakir nih. Dipadahakan Rasulullah, ya kalo, ana, Allahu Rabbi. Jadi jar Munkar Nakir inggan situ aja gin tadi. Ya, kada usah banyak. Ada nang madahakan pang. Ngalih batakun sing banyakan takunan, ada nang madahakan. Dimudahkan oleh Allah menjawab pertanyaan Munkar Nakir dalam kubur. Wa kana fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Nah, itu kisahnya tah. Jadi kesimpulannya, dasar bagus banar kita, apalagi bulan Maulid, ya kalo. Parak sudah bulan Maulid nih. Parak sudah pemaulitan bulan Maulid. Jadi adaakan sebesar-besarnya, kada apa-apa. Bacarian duitnya itu nah. Bacarian duitnya. Nang iyanya mangumpulakan orang banyak dulu, maagungkan Rasulullah, jangan tatinggal maulidnya. Baca maulid jangan tatinggal. Kenapa? Karena di situ mamuji Rasulullah semuanya situ, maulid nih. Kalau masalah maundang siapa nang ceramah, tasarah haja. Tasarah haja, maundang siapa kah, maundang siapa, tasarah haja. Asal nang sasuai lawan bubuhan kita jua, itu nah. Nang kita maundang gurunya, sakalinya kada sasuai lawan bubuhan kita, jangan tah, jangan. Napa kada sasuai? Mun kita bamaulitan, sakalinya nang penceramahnya mamukul banar, mahantam banar, bamaulitan kada sasuai ngarannya. Kada rami sudah kita. Ya lah. Kada rami. Guru nang baca mahantam banar lawan nang bamaulitan. Kada rami nang kaya itu diundang tah. Jadi nang sasuai lawan keadaan kita jua. Orang dalam negeri ja tasarah, atau orang luar negeri tasarah jua, mun ada duitnya. Itu ka dalam lah, keluar pulang. Furu'un. Yundabul aqlu fi saumi naflin walau muakkadatan li irdha'i dzit ta'ami. Disunatakan ketika kita puasa, ada orang basaruan, sunat kita babatal. Sunat babatal. Cuma lamun kita kada babatal, kada makruh kada. Ya lah. Atau bapadah ulun puasa, ya kada umpat makan, kada makruh, kada babatal, tapi sunat babatal karena menyenangkan hati orang nang manyaru. Nah, tapi lamun kita kada babatal, kada makruh jua pulang, kada makruh kada. Terserah kita aja tuh, handak menerusakan puasa atau handak batal memenuhi undangan orang tadi. Lamun kita baucap pang urang maundang kita lalu kita padahakan aku puasa, kada makruh. Mamadahakan aku puasa tu kada makruh, kada ria, kada jua kalian. Kada ria. Artinya lamun datang kada umpat makan gitu kalo, jadi bapadah badahulu inya puasa. Cuman afdalnya babatal pang tapinya. Yundabul aklu, disunatakan makan atau ya makan jua ai. Fi shaumi naflin, di tengah-tengah puasa sunat. Puasa sunat tapi yang inilah. Puasa Ramadan kada boleh. Walau muakkadan, dan sekalipun puasanya puasa muakkad, muakkadan. Tujuannya apa? Jadi babatal li irdha'i dzit tha'ami, untuk li irdha'i dzit tha'ami, untuk menyenangkan hati dzit tha'am, urang nang baisi makanan atau penjamu nang maundang. Ya kada tasinggung urang. Sangkira manjaga parasaan urang gitu nah. Bi an syaqqa alaihi imsakuhu, dengan bahwa merasa sulit atasnya, imsakuhu, oleh manahannya, manahan lapar. Kebetulan dasar uyuh jua sudah inya puasa misalnya. Setengah hari sudah uyuh banar, ada nang basaruan. Babatal sunat, babatal dah. Bi an syaqqa, dengan bahwa merasa sulit, alaihi, atasnya, imsakuhu, manahani puasa. Artinya kabalujuran banar nih, sudah uyuh jua sudah. Walau akhiran nahari, dan sekalipun andaknya di ujung siang. Ya sudah banyak banar waktunya ulihan sudah. Lil amri bil fitri, karena ada suruhan dengan babuka. Wa yusabu, dan diberi pahala jua inya, ala ma madha, atas puasa yang dilakukannya, ala ma madha, atas barang yang berlalu atau puasa nang dilakukannya. Kemudian wa qadha, dan mangqadha ia nadban, sunat, yauman, pada hari, makanahu, akan tempatnya, artinya diganti, diqadha ai kena hari nang akan datangnya. Cuma kada membatalakan itu, kada makruh, kada. Fa in lam yasyuqqa, itu tadi nang sunat membatalakan puasa, nang dasar uyuh jua sudah inya. Kabalujuran ada nang basaruan, maka sunat dibatalakan. Fa in lam yasyuqqa, maka jika tiada merasa uyuh, kada merasa sulit, asa nyaman ja nih awaknya. Asa kada merasa beratnya nih, alaihi, atasnya, imsakuhu, menahan puasa, lam yundabil iftar, kada disunatakan jua babuka. Ini masih nyaman aja inya puasa lagi, kada uyuh. Kada disunatakan jua babuka. Tarusakan aja puasa kita. Nang disunatakan babuka tadi, ketika orang basaruan misalnya, tasimbaya, puasanya uyuh banar sudah inya. Sunat babuka. Menyenangkan hati urang nang manjamu, nang manyaru. Lamun misalnya hatinya, atau misalnya inya kada uyuh jua lagi, asa nyaman aja, asa bagairah aja lagi puasa, ada orang basaruan misalnya tengah hari, maka manahani makan, inya jangan membatalakan puasa. Lam yundabil iftar, kada disunatakan jua babuka gitu nah, gitu nah. Lam yundabil iftaru, kada disunatakan jua babukanya, artinya tarusakan ja puasanya. Idza da'a, apabila orang memanggil atau mengiau basaruan, wa huwa shaimun, inya puasa misalnya, fala yukrahu, kada makruh hukumnya inya berkata, inni shaimun, bapadah aja bujur-bujur, aku puasa. Bapadah aku puasa tu nah kada makruh. Artinya, tarusakan aja puasa. Kecuali misalnya nang tadi, nang dasar uyuh jua sudah awaknya. Kada batenaga lagi, tabalujuran, kabalujuran ada urang basaruan. Lalu dibatalakannya puasa, sunat tu dibatalakan, sunat membatalakan puasa. Sunat kita, lamun misalnya kita masih basamangat aja lagi, lam tundabil iftar, kada disunatakan kita buka. Balil imsaku, bahkan menahan diri dari makan, membatalakan, aula, lebih utama lagi gitu. Ini menurut situasinya lah, menurut sikonnya atau sikondom, situasi dan kondisi. Kondisinya baik-baik aja, jangan dibatalkan. Menahan diri daripada makan, menahan diri daripada membatalkan, hukumnya lebih aula. Qala al-Ghazali yundabu an yanwiya bi fitrihi idkhalas sururi alaihi. Jadi lamun kita membatalkan puasa tadi, kebulujuran tadi, uyuh jua sudah. Niat membatalkan itu, jar Imam Ghazali, jangan kada-kada waktu kita membatalkan puasa itu baniat menyenangkan hati orang nang basaruan gitu nah. Yundabu, disunatakan, an yanwiya, bahwa berniat seseorang, bi fitrihi, dengan babukanya itu, ngapa niatnya? Idkhalas sururi alaihi, memasukkan kegembiraan, memasukkan kegembiraan di hati orang nang basaruan, menjaga perasaan orang tu niatnya. Jangan kada-kada, jar Imam Ghazali, baniat waktu kita membatalkan puasa kita tadi, baniat menyenangkan hati orang nang basaruan. Artinya sekira orang jangan tasinggung gitu nah. Wa yajuzu lidhaifi an yakula mimma quddima lahu bila labdin minal madib. Jadi kisahnya kena kita batamu ke rumah orang, disurungi orang makanan macam-macam, maka boleh aja kita makan biar kada dipersilahkan. Boleh aja. Jadi disurungi kalau sudah. Saruan. Misalnya, itu sudah, anu, sudah cukup sudah. Kada mempersilahkan anunya tuan rumahnya. Boleh aja kita makan, kada apa-apa. Ya sudah disurungi kalau. Disurungi itu dengan kata lain sudah disuruhakan bunyinya modelnya tuh. Ya boleh aja. Cuma nang baadabnya, nang bagusnya limbah disuruh itu kalau sudah cukup bismillahkan hanyar, itu baadab ngarannya. Namun masalah boleh lawan kadanya, boleh aja disurungi sudah. Biar orang belum cukup kita makan badahulu, kenapa? Ada apa menurut hukum, ada apa, boleh aja sudah badahulu. Nang di mana badahulu? Di palatar tadi badahulu tuh. Baliknya badahulu jua ya kalo. Terima kasih ada. Wa yajuzu lidhaifi an yakula mimma quddima, itu kisahnya kena. Empat Bani Israil. Dengan situ aja lah, mudah-mudahan dapat barokah kita berataan ilmu yang kita baca. Kemudian Kamis dudi apa nih? Kamis dudi anu lah, hadis kah pulang lah? Kamis dudi hadis padanya. Diinggani tuh. Pas yusannu, inggani nang tadi. Nah, berapa anu kena, berapa minggu kada tabaca nih ini. Bahalat. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل. وأن الله يحفظنا وأن الله يحفظ علينا الإيمان والإسلام ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.